Leikashiya TCH wui member bing, ithumwui seihā kasā atam hi khuikāluishit khavai sāhaosei. Ina online li akhon shoklaga seihā kasā atamli nathumnala ichichāwui ningli ming khamilaga ithum seihā sārum khavai sāsei kaji hi ina pokhangainei. Ina thang kachida ngathorla ngazingla ina iwui yaonaobingwui vang, nathumwui vang seihā kasāli phaningungmi chingkho. Kha china mashapmada kachikathāna ili ngayurlaga, ili ngasolaga online li seihā sākhangai leiakha da online hili seihā kasānei. Chieina ina ringphā khamataiya akhanava atam atamli, marak marakli mi kathum matina ili personal call sārālaga public prayer maningla ili seihā sāmilu, iwui personal prayer li phaningungmilu da seihā kasā porāda khalei chiwui vang kachangkhat ningshiye. Iwui yaonao, Varivarali khangacheeya yaonao zangfada lei kaji ina shānkhuiye. Aruila kachikathāna seihā sākhangai maram leiakha, seihā sārumkhangai leiakha, welcome sāda lei. Iwui contact number li contact sārāmilu. I atam kachida nathumwui vang thāda seihā sārumkhavai welcome sāda lei kaji hi ina hāngkhangainei. Ina arui ngazingwui seihā masāchaorangkalaga Bible verse akha pāshoklaga ithum seihā sāluishit khavai sāsei. Paulna Ephesiasnaoli kakapi chithi, Ephesiasnao akhum 5 tuichā 9 hi pāngarumsei. Ephesians chapter 5 verse 20. Atam kachida ot saikorawui vang ithumwui Proho Jishu Khristawui ming singda Avāva Vareli ningshichinglu. Hi kharinga Varivarawui tuinei. Kashokshok ot saikora chiwui vang Varivarali ningshisei. Kashinakha ithum mai mashungzangda seihā sāsei. Atam kachida, apam kachida, ithumli yangmi nganaomichingda khaleiya Kasā Akhava Varivara, situation na, thotna makhamathā atam hitharan, apam hili ithum nganingda leiko. Kathā sāi chilala, Proho Varivara, nawui angachāngwui khayili ithumna chingri ngasāmkhuida lei. Proho, chiwui vang nali ningshida, nali khayāshida, nali masotmida lei. Hyderabad li leida khaleiya Tangkhul Ruichumnao ithum saikorali, Proho, nawui lumashan khami chi tāshungmilāklu. Ithumwui vang nawui lumashan khami chimangna shappai. Proho Varivara, ithumwui morei, ithumwui makaphā kayākha leisālala, kha lumashanmida kapheomilu. Proho, morei kaphunga mikumo serai, kha nana Calvary Cross tungli thimilaga ngayida kahai ashee chi Tangkhul Church Hyderabad wui yarla zangphalungmeida maishālāk eina nali ngakaoda lei. Ithumwui morei kayākha leisālala pheomida, Proho, kathara, kaphā mi avāva ngasāngasakmilu. Proho, nawui khalumanao avāva ngasāngasakmilu. Proho, ithumwui khangazan, khavāt kayākha leisālala, nana ungshung vāshung chipenmilu. Arui atam hili kakazā petli ngaleoda khaleiya Tangkhul Church Hyderabad wui miphu zangda leiakha, zangzāakha, nawui pāng kasāng kharei china sāzamida kharai khavān samphang ngasakmilu. Phasāwui kazāt phungda, ngashaida, khanangda, kazāda khaleiya athumbing chili, Proho, nana kharai khavān samphang ngasakmilāklu. Chimang machila, Proho, ningwui kazāt kazāda, ning chingri maleila, wuk khanangda, sifada khaleiya athumbing chilila, Proho Varivara, nawui Manglā Kathara china console sāmida, Proho Varivara, machan sangmida, kala Proho Varivara, nana encourage sāmida, chingri hai ngasakmilu, ning chingri hai ngasakmilu. Kachikathā preigahar, shimkhur, rot marāda leiakha, Proho Varivara, nana machinmi sāmilu. Nana mediator sāmida, Proho Varivara, preigahar, shimkhur, ngasotnao, ngayur pamda khaleibing mashit manolāk eina okthuiranu cho, Proho Varivara. Nali katheiya Vareshi avava ngasā ngasakmilu. Khi sāura, khi sāusi khala da pangpāda khalei athumbing chilila nana right decision milu, Proho Varivara. Khanong khare, khanong khamachut chi nalāka. Ningwui kazāt, phasāwui kazāt, kharai khavān samphang ngasakmilu. Proho Varivara, okathuiwui phasāwui ringkaphā ningkachāngna yuihaida, nali malaihailaga zatda khaleiya, manglāwui kazāt kazāda khalei athumbing chilila, Proho, na sāzamilāklu. Proho Varivara, nawui pāng kasāng kharei china sāzamilu. Proho, ithum kachikathāna shimung khavai ngarānda lei. Nawui khangarānna chiakha khamong shomilu. Kha nawui purpose khangatei leiya chiakha phākhamei chi shokngasakmilu. Ithum kachipāna kaphā, kachipāna khangui, kachipāna khamashung khalei kaji ithum matheimanei. Kha ithumwui mirin, ithumwui avavawui mirin napāngmayāli horsangda lei. Proho Varivara, ningshishi haira. Ithum saikorawui khangazan khavāt nana ungshung vāshung chipenmilu. Ithumna hāngyon hānglāng kahai saikora kapheomilu. Tangkhul Church Hyderabad li leida khalei yaonaobing saikorawui morei kalumashanmida kapheomilu kaji hi yaokahoma iwui seihānei, kala miphu kachivawui seihālāka, Proho. Ot vāda khalei athumbing chilila, Proho Varivara, nana secure sāmilu. Athumwui kazat kakar pam kachida nana thānmilu. Kala nana ngākmida, kala kashi apong kayākhawui einala makarmilu. Shimli pamda khalei ithumbingnala, Proho, ning kathar eina, wuklung kathar eina nali seihā sālaga, Proho, nali shailaga pamsei. Ot sāda khalei, vāda khalei, kasā sā saikora naming tekmatei khavai ngasāsangmilu. Shimli pamdalaga ot sāda khaleibing chilila nana somilu. Ot phāda khalei athumbing chilila nana somida, tacham taram eina chākhamei otpam chi samphangranu. Proho, ningshishi haira. Masotla, khayākashila, ningkashila nawui sera. Ara, rārāda khalei Sunday, avāvawui zimiksho, Proho, honchingching honda lei. Khipālikha kalākashi hapkakhano masamphanghairanu. Avāvawui zimiksho kakhalat leilāk eina mayonkhui ngasakmilu. Avāva makhaleiya Kha marānaobingli Proho nana avāva sāmida ningkhalum leingasakmilu. Avāva sāda khalei avāva ngarābinglila avāva kasāwui kakhalat theingasakmilu. Kala naongarā ithum saikorali avāvawui aman kasak theingasakmilu. Saikora hi Proho Vare nawui mingli ningkashi khami eina ngasoda kapona. Nawui ming china khayui ngasāchingranu. Amen.